En pi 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 pipa. Hola, hola, hola. Feliz martes para todos mis grandes amigos seguidores de is Facebook. Ne'ĩta la tembi'u ha ya ya te re'i ha tembi'u. Primer tema, quiero ya perdí 1-0. Ñane vacuna el amigo uruguayo. Uruguay versus Colombia, esa los 12 equipos, mira, esto es fútbol. Sea Colombia siempre apoya. Colombia, equipo de Pablo Escobar. Siempre apoya, o sea, han toca los 12 equipos, ese equipo, donde sea Uruguay, ese equipo. Colombia versus Uruguay, Paraguay versus Perú. De Taguati abajo. Paraguay, Paraguay, Paraguay versus Colombia. Va, no va Colombia, Perú. Berizzo que es a propósito, pero juega Perú contra no juega Colombia contra. Se va a atender en la fútbol. Es que se la hace y se va a atender la fútbol. Así que fuerza Berizzo. Hemos andado de Perú contra Perú. Perú es el equipo y ve y Berizzo. Pero ojo, ojo Berizzo. A veces el equipo y igual de ña ganar, así que es muy de los mejores, güey, con el es de los mejores. Y mi más mi más fuerza a el amigo Oye, oye, lesiona misa. Esto es fútbol. Esto es fútbol. A ver cuántas personas se conectan. Tanto. Aclarar, ya unos cuantos va. Ya quiero aclarar a allá pueden saludo y saludo para Naiko ese mava. Hace en este te dice ya mai con de mai con de se saluda pe amo saludo se lo mitad saludo y te vende ya pues de Honda eh. Mai de se se saluda ne araga ne mierda pe ya por cabo su ahí haciendo se fila tiba. Pero vengo yo ese yo ese yo yo se disculpa. Tranquilo amigo. Tranquilo pa allí. Se saludo pues se envía saludo para fulano, sino a tu felicidad, felicidad la envía, vea. Y no tiene costo. Se por agradecimiento a mis seguidores de la cumpleaños uno, muchísimas felicidades para fulano. Te amo. Koa con envío pa pa la mitad más vaya po. Mil años conectados hasta pa me. Conectados y mil tres número 4 2. Ay, yo voy a ya sé. Pepe mil, mil, mil personas. Pepe mil este verano. Ya ya allí. Bueno. Comentario da da leer biko ahí va da da esa pone. Pepe pepe comentario me llegó. Amo yo la excelente igual de nada da esa pone. Supuestamente macumba, macumba, pero da bien. Espera que me va la escuela se está. Allá pongo en vivo en España, ve Miss Mister Mister ese ya en tipo arriba Mister Reylando hoy en España, oye, jugar y me gusta esta vez tener 5000 me gusta ahora como o vengo a enviarse a 100, 186 me gusta juego de barros mi setenta pero y ya ya como paraguayo, como mi cuñacuera, principalmente todas las mujeres. Mister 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 Músculo ahí. Mister músculo pon a ver o Mister Reina, lendo Mister Reino, Mister Reino, Mister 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 Reino, Reina, Mister Reina, Mister Reino. Qué puta, se ahí estoy la pe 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 comenta mi mamá se va y y toda leina ambo ya este cuál es Mister Vago y vea Bruno. Mister se saito no la pues ya llegó. Lo que sigue es iporãitei gua'u, supuestamente iporãitei. Ha oñecandidata la mi iporãvéva kuimba'e. Mira Río Vai más lindo. Gua'u. Ha'e voy a España. Ha me gusta hetave oganáta. Mi lindo, mi lindo ko ha'e, pero orepresenta el Paraguay. Oĩ mi lindo Brasil, mi lindo Argentina, mi lindo España, mi lindo Inglaterra, mi lindo Australia, mi lindo Colombia, mi lindo ndekuaái che moõva, mi lindo en Francia, mi lindo ápe completo, ha péva mi lindo Paraguay. Mi lindo ndema ha'e che ha'e la mister ma'erã mi mister. Héẽ upéicha, mi mister, mi mister, el amigo Ovaldo. Ovaldo héra. Y es de la ciudad de Tava'i, Tava'igua ápe San Juan namombykyete opyta. Y la en caso ogana he'i orutaha oayuda a la gente, bombero, hospital, ere, tuichaite itavýta la premio. Ha me gusta hetave ante oganáta. Así que aikotevẽ ñamoĩ chupe la like me gusta, ñamoĩ chupe me gusta pe kua enlace ha ñamogana chupe. Ha en caso de ogana ha ndoúi ogueru ja'ecracháta chupe. Jajapóta chupe la en vivo, jakopia jey chupe iñenlace ha ñamoĩ jey ápe mba'érepa ndejúi nekumplíri jajapo jeýta chupe. Ja'ecracha'imíta chupe. Ja'ecracha haguéicha Regimarque. Regimarque ahecha comenta y lo mitã oecracha chupe chupe mba'éva pe amo. Pero upéva ja'opáma upéva asunto. Aunque mensaje enseguida ahora mandé lo mitã. Mil ahí, ¿no? Así que Miss Lindo, que está por España, se llama Osvaldo, oreko 27 años. Soltero, eh. Para todas las meninas, peẽ kuña pevotapaite, peẽ mucho pe pene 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 mena igual, de pe pe que baño, pe muy bien, mucho la me encanta. Así que gracias al amigo Osvaldo por el trabajito. Gracias opaga y mija allá por favor. Pero se ha cobrado mi sí, el precio de pandemia, yvýre bajo, corto, barato y te voy a cobrar. Porque es mi compatriota, para hacer ese trabajo, una que allá por ahí, por cuestión de seguidores, allá por esa y pero precio especial, precio que voy a invertir por mi huerta. A ver, allá por coco, ¿no? Entre dos personas, a esa taco, ¿no? Ajapóta huerta ko'árõ. Che py ndahechaporãi ha apagata dos personal ou hag̃ua ajapose che huerta ami ahecha remolacha, locote, aguacate, zanahoria, lechuga, cebolla, perejil, repollo, remolacha, ere ere ako ko'árõ añandúta medio día ko ko'árõ aikotevẽ dos personal ja peteĩ oĩma contratado dos personal ha jareko huerta akãme la 25.000. Al tiki-tak la jevi jajapoíta he'i. Al tiki-tak. Pe mba'aposérõ al tiki-tak pe la Tetava che bateja opa. Buf. Una mierda. Ah, la puta de mierda. Tetava. Ay, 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 moña, ay, Ndetavy. Ajerure disculpa, chavo, pa mí che batería 5% pea 0 pe 1 pe oguete. Mire, Mister Lindo. Mister Lindo lo mira, Mister Lindo pe moicho la pende me gusta, Mister Lindo todas las arriba ahí igual de ya apoya hag̃ua che ñamoicho ñande like lo mitã ha che miante upe ahí o mi o me che plata imi y amoipota che huerta ko'ág̃a añemitỹta ko'ág̃a ya oveláma añemitỹtama y si es que ogana oúta oinvertir la y parte de la ganancia a ciudad de San Juan y ava'i es casapeño el tipo allá España. Y bueno, gracias por pe hague la pende me gusta hanga mi apoyita pe la trepi apoyita la envío acá che botella ko'ág̃a. Peẽnte la mbykyete la che envío ko'ã mil mil oĩne che anota escribe.